Salam kepada saudara-saudari dalam Yesus Kudus. Hari ini kita akan meneruskan untuk merenung akan firman Tuhan tentang ajaran Yesus Kudus tentang doa. Di mana kita sentiasa membaca doa Bapa di surga, yaitu doa yang diajar oleh Kristus Yesus. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan, di mana Tuhan mengkurniai Yesus Kudus, Anak Tunggal Tuhan, datang ke dunia untuk menyelamatkan dunia. Dan juga mengajar kami bagaimana hidup sebagai jemaat dalam kerajaan surga. Kami amat syukur, amat bertuah mempunyai karunia yang dikurniai. Dan kami berdoa supaya Tuhan mengkuduskan jiwa kami melalui pembaharuan dalam jiwa kami, di mana darah Yesus Kristus mengampuni dosa kami, dan firman-Mu mengkuduskan jiwa kami melalui pembaharuan dari fikiran, tindakan, pertuturan, perangai, dan keseluruhan sebagai satu individu yang baru, sebagai satu ciptaan baru dalam Kristus Yesus. Kami puji dan syukur atas karunia Tuhan. Melalui kerja Roh Kudus, kami memahami firman-Mu pada hari ini. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Saudara-saudari, kita akan meneruskan menterokai akan firman di Matius bab 5 bab 6 ayat 1 sampai ke 15, di mana kita juga akan mengguna material yang sudah ditulis oleh John Wesley dan disuntik oleh Vance Bowles dengan pembetulan oleh Ya Duncan dan George York untuk Perpusat Wesley untuk Teologi Terapan, di mana dalam dia punya asal teks adalah in English, di mana kita sudah menggunakan bahasa Malaysia untuk menerangkan itu. Injil Matius bab 6 ayat 1 sampai 15. Ingatlah, jangan kamu melakukan kewajipan agamamu di hadapan orang supaya dilihat mereka. Jika demikian, kamu tidak berolehi pahala daripada Bapamu yang di surga. Sebab itu apabila kamu membeli setika, janganlah kamu mentiup trompak di hadapanmu, seperti yang dilakukan oleh munafik di rumah ibadat dan di lorong-lorong supaya mereka dipuji orang. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya mereka sudah dapat pahalanya. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, mereka telah mendapat ganjaran mereka. Tetapi engkau, apabila engkau berdoa, masuklah ke dalam bilikmu. Dan apabila engkau telah menutup pintumu dan berdoalah kepada Bapamu yang ada di tempat tersembunyi, dan Bapamu yang melihat yang tersembunyi, dia akan memberi ganjaran kepadamu secara terbuka. Tetapi apabila kamu berdoa, janganlah menggunakan pengulangan yang sia-sia seperti yang dilakukan oleh orang kafir. Kerana mereka yang mengingkar bahawa mereka akan didengar kerana banyaknya perkataan mereka. Janganlah kamu menjadi seperti mereka, kerana Bapamu mengetahui apa yang kamu perlukan sebelum kamu meminta kepadanya. Selepas cara ini berdoa kamu, doa Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi sebagaimana di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kesalahan kami sebagaimana kami mengampuni mereka yang bersalah terhadap kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi selamatlah kami daripada yang jahat. Karena engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan selama-lamanya. Amin. Kerana jika kamu mengampuni kesalahan orang, Bapa kamu yang di surga akan mengampuni kamu juga. Tetapi juga jika kamu tidak mengampuni kesalahan orang, Bapa kamu tidak akan mengampuni kesalahan kamu. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dalam 3 permohonan yang sebelumnya, kita telah berdoa untuk seluruh umat manusia. Sekarang kita datang lebih khusus untuk mohon perkara untuk keperluan kita diri sendiri. Bukanlah maksud kita diarahkan. Bahkan di sini untuk membatasi doa kita sepenuhnya kepada kita diri sendiri. Tetapi ini dan setiap permohonan berikut boleh digunakan untuk seluruh gereja Kristus di bumi ini. Dengan roti kita boleh memahami semua perkara yang diperlukan sama ada jiwa ada tubuh kita, perkara-perkara berkaitan dengan kehidupan dan kesalehan. Kita tidak hanya memahami roti luaran, apa yang Tuhan kita sebut sebagai makanan yang binasa, tetapi lebih-lebih lagi roti rohani, rahmat Tuhan. Makanan yang kekal sampai
sampai kehidupan kita yang kekal. Ini adalah pendapat ramai papa-papa gereja zaman dahulu, bahawa di sini kita harus memahami roti sakramen juga, yang diterima setiap hari pada mulanya oleh seluruh gereja Kristus dan sangat dihargai, sehingga kasih banyak orang menjadi dingin sebagai seluruh utama di mana rahmat rohnya disampaikan kepada jiwa-jiwa semua anak-anak Tuhan. Maksud halian, roti halian kami, perkataan yang kita tercemarkan sebagai halian telah dijelas secara berbeza oleh pelbagai pengulas. Tetapi maksud yang paling jelas dan semula jadi daripada nampaknya seperti berikut yang dikekalkan dalam hampir semua terjemahan, baik kuno maupun moden. Apa yang mencukupi untuk hal ini dan begitu juga untuk setiap hal yang berikutnya. Belilah kami, kerana kami tidak menuntut apa-apa hal, tetapi hanya beras kasihan yang percuma. Kami tidak layak menerima utara yang kami hidup-hidup, bumi yang menampung kami atau matahari yang bersinar ke atas bumi. Kami mengakui bahawa semua yang kami layak terima hanya neraka. Tetapi Tuhan mengasihi kami. Tetapi Tuhan mengasihi kami dengan percuma. Oleh itu kami memohon kepada-Nya untuk memberi apa yang kami tidak dapat usahakan sendiri maupun kami layak menerima dari tangan-Nya. Bukan kebaikan atau kuasa Tuhan menjadi alasan untuk berdiam diri. Adalah kehendak-Nya agar kita menggunakan segala ketekunan dalam semua perkara. Agar kita menggunakan usaha kita yang paling maksimum. Seolah-olah kerajaan kita adalah kesan semula jadi dari kebijaksanaan dan kekuatan kita sendiri. Dan kemudian seolah-olah kita tidak melakukan apa-apa, kita harus bergantung kepada-Nya, pembeli setiap pemberian yang baik dan sempurna. Hari ini, kerana kita tidak sehalus sebab memikirkan hari esok. Untuk tujuan ini, lah pencipta kita yang bijaksana telah membahagikan kehidupan kepada bahagian-bahagian kecil masa yang jelas dipisahkan antara satu sama lain. Supaya kita dapat memandang setiap hari sebagai pemberian segar daripada Tuhan. Satu kehidupan lain yang boleh kita dedikasi untuk kemuliaan-Nya. Dan supaya setiap petang boleh menjadi setiap pentutup kehidupan di mana kita tidak melihat apa-apa selain keabadian. Dan ampunilah kesalahan kami, sebagaimana kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Oleh kerana tiada pun selain dosa yang dapat menghalang kemurahan Tuhan dari beralir kepada setiap makhluk. Maka permohonan ini secara semula jadi mengikuti permohonan semulanya. Agar dengan semua halangan disingkirkan, kita dapat dengan lebih jelas mempercayai Tuhan yang penuh kasih untuk setiap jenis perkara yang baik. Pelanggaran kita, perkataan ini sebenarnya bermaksud hutan kita. Demikianlah dosa-dosa kita sering digambarkan dalam kitab suci. Setiap dosa meletakkan kita di bawah hutan baru kepada Tuhan. Kepada siapa kita sudah berhutang? Seolah-olah 10,000 talenta. Jadi apa yang boleh kita jawab apabila dia berkata, bayarlah apa yang engkau hutang. Kita benar-benar konfliks. Kita tidak mempunyai apa-apa untuk dibayar. Kita telah memboroskan semua harta kita. Oleh itu, jika dia berurusan dengan kita mengikut kekerasan hukumnya, jika dia menuntut apa yang dia boleh tuntut dengan adil, dia mesti memerintahkan kita untuk diikat tangan dan kaki dan diserah kepada para penisap. Sesungguhnya kita sudah terikat tangan dan kaki oleh rantai dosa-dosa kita sendiri. Jika dilihat dari sudut pandang kita adalah lantai besi dan perunggu terbakar. Ia adalah luka-luka yang telah ditimbulkan oleh dunia, daging dan iblis yang telah mencapik-capik kita di mana-mana. Ia adalah penyakit yang meminum darah dan semangat kita, yang membawa kita ke luar-luar kubur. Tetapi jika dilihat seperti di sini, dari sudut badan Tuhan, ia adalah hutan yang sangat besar dan tak terhitung jumlahnya. Oleh itu, memandangkan kita tidak mempunyai apa-apa yang membayar, kita boleh berseru kepada-Nya agar Dia mengampuni kita dengan murah hati semuanya. Saudara-saudara menerima pengampunan. Perkataan yang diterjemahkan sebagai mengampuni membayangkan sama ada untuk mengampuni hutan atau untuk melepaskan lantai. Jika kita mencapai yang pertama, yang kedua mengikuti secara semula jadi. Jika hutan kita diampuni, rantai jatuh dari tangan kita, sebaik saja melalui rahmat percuma Tuhan dalam Kristus Yesus, kita menerima pengampunan dosa
kita juga menerima bahagian di antara mereka yang disucikan oleh iman yang ada padanya. Dosa telah kehilangan kuasanya, yang tidak mempunyai kekuasaan ke atas mereka yang berada di bawah rahmat, yaitu dalam kebaikan dengan Tuhan. Kerana sekalian tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada dalam Kristus Yesus. Mereka juga dibebaskan dari dosa sedar rasa bersalah. Kebenaran hukum dipenuhi dalam mereka, dan mereka tidak berjalan menurut daging tetapi menurut roh. Saudara-saudari, memaafkan orang lain sebagaimana kita mengampuni mereka yang bersalah terhadap kita. Dalam kata-kata ini Tuhan kita dengan jelas menyatakan kedua-dua syarat. Dan pada tahap atau cara apa kita boleh menghalalkan untuk diampuni oleh Tuhan. Semua pelanggaran dan dosa kita diampuni jika kita mengampuni dan sebagaimana kita mengampuni orang lain. Pertama, Tuhan mengampuni kita jika kita mengampuni orang lain. Ini adalah perkara yang sangat penting. Dan Tuhan kita yang diberkati begitu cemburu. Jangan-jangan pada bila-bila masa kita membiarkan terlepas dari fikiran kita sehingga dia buka saja memasukkannya dalam badan doanya. Tetapi segera selepas itu mengulangi 2 kali lagi. Jika kita katanya, kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di surga juga mengampuni kamu. Tetapi jika kamu tidak mengampuni kesalahan orang, Bapamu juga tidak akan mengampuni kesalahanmu. Kedua, Tuhan mengampuni kita sebagai kita mengampuni orang lain. Jadi jika ada rasa dendam atau kepahitan, jika ada sedikit rasa tidak baik atau kemarahan yang tersisa, jika kita tidak dengan jelas sepenuhnya dan dari hati mengampuni semua orang atas kesalahan mereka, kita jauh membendekkan pengampunan kita sendiri. Tuhan tidak dapat mengampuni kita dengan jelas dan sepenuhnya. Dia mungkin menunjukkan kepada kita beberapa tahap beras kasihan. Tetapi kita tidak akan membiarkan dia menghapuskan semua dosa kita dan mengampuni semua kesalahan kita. Sementara itu, selagi kita tidak mengampuni jiran kita dengan tulus hati atas kesalahan mereka, apakah jenis doa yang kita tawarkan kepada Tuhan setiap kali kita mengucapkan kata-kata ini? Sesungguhnya kita sedang mententang Tuhan secara terang-terangan, kita berani mententangnya untuk melakukan yang terburuk. Ampunilah kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Itu dalam kata-kata yang jelas. Bermaksud, janganlah engkau mengampuni kami sama sekali. Kami tidak menginginkan belas kasihan dari tanganmu. Kami berdoa agar engkau tetap mengingat dosa-dosa kami dan agar muka-Mu tetap ada pada kami. Tetapi dapatkah anda dengan serius mentawarkan doa seperti itu kepada Tuhan dan belumkan dia melamparkan anda dengan cepat ke neraka? Jangan menggundahnya lagi. Sekalian barkan sekala juga dengan kasih karunia-Nya. Ampunilah sebagaimana anda ingin diampuni. Sekalian kasihilah sesama hamba-Mu sebagaimana Tuhan telah dan akan mengasihi engkau. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaslah kami dari yang jahat. Janganlah membawa kami ke dalam percobaan. Perkataan yang tercemarkan sebagai percubaan bermaksud ujian dalam apa jua bentuk. Oleh itu perkataan English temptation dahulunya diambil dalam erti yang tidak berat sebelah. Walaupun kini dia biasa difahami sebagai godaan untuk berdosa. Kita tahu Paul Rasul James, Yakobus menggunakan perkataan di dalam kedua-dua perketian ini. Pertama dalam perketian umumnya, kemudian dalam perketian yang terbatas. Dia mengambilkan dalam perketian yang pertama apabila dia berkata, berbahagialah orang yang bertahan dan percubaan, kerana apabila dia telah diuji atau diluluskan oleh Tuhan, dia akan menerima mahkota kehidupan. Dia segera mentambah mengambil perkataan dalam perketian yang terakhir. Jangan sesiapa berkata apabila dia digonda. Aku digonda oleh Allah. Kerana Allah tidak terdapat digonda dengan kejahatan dan dia sendiri tidak menggonda sesiapa pun. Tetapi setiap orang digonda apabila dia ditarik keinginan sendiri atau hasrat, ditarik keluar dari Allah, di mana hanya di dalamnya dia selamat dan dipucuk, ditangkap seperti ikan dengan upah. Kemudian apabila dia telah ditarik dan dipucuk sedemikian, barulah dia benar-benar memasuki gondaan. Kemudian gondaan menyerubunginya seperti awan,
melingkupi seluruh jiwanya. Kemudian betapa suka dia akan melepaskan diri dari jerat itu. Oleh itu kita memohon kepada Tuhan, jangan membawa kami ke dalam percobaan, yaitu memandangkan Tuhan tidak menggoda sesiapa. Jangan biarlah kami dibawa ke dalamnya, tetapi selamatlah kami dari yang jahat. Lebih tepat lagi dari yang jahat. Tidak dilakukan lagi adalah yang jahat itu. Secara kursus sebut demikian, penguasa dan Tuhan dunia ini yang bekerja dengan kuasa yang hebat dalam anak-anak ketukahan. Tetapi semua mereka yang menjadi anak-anak Tuhan melalui iman telah diselamatkan dari tangannya. Dia mungkin melawan mereka dan memang begitulah. Tetapi dia tidak dapat menang. Kecuali mereka mengkhianati jiwa mereka sendiri. Dia mungkin menyesak untuk memerintah untuk sementara waktu. Tetapi dia tidak dapat menghancurkan kerana Tuhan ada di pihak mereka. Yang tidak akan gagal pada akhirnya. Untuk membalas dendam bagi orang-orang pilihannya sendiri yang berseru kepadanya siang dan malam. Ya Tuhan, apabila kami dicubai, janganlah biarlah kami masuk ke dalam percobaan. Buatlah jalan keluar bagi kami, agar yang jahat itu tidak menyentuh kami. Sebagai kesimpulan doa ilahi ini, yang dibiasakan disebut doksologi, adalah ucapan syukur yang khidmat, pengakuan ringkas tentang sifat-sifat dan kaya-kaya hidup Tuhan. Karena Engkau yang mempunyai kerajaan, hak berdaulat atas segala sesuatu yang ada atau benar diciptakannya. Kerajaanmu adalah kerajaan yang kekal dan pemerintahanmu tetap untuk selama-lamanya. Kuasa ini merujuk pada kuasa pelaksana yang dengannya engkau memerintah segala sesuatu dalam kerjamu yang kekal. Yang dengannya engkau melakukan apa yang berkenan kepadamu di segala tempat kekuasaanmu dan kemuliaan. Pujian yang layak dari setiap makhluk atas kuasamu dan kebesaran kerajaanmu dan atas segala pekerjaanmu yang ajaib yang engkau lakukan dari kekal dan akan engkau lakukan selama-lamanya sampai selama-lamanya. Amin. Demikian kiranya saya percaya hari ini tidak berkenan bagi pembaca yang serius. Prafasa doa Tuhan. Bapa semua yang suara berkuasa memanggil kerangka semesta ini, yang rahmatnya atas semua bersuka cita. Sepanjang zaman tetap sama engkau dengan firman-Mu. Mentompong semua. Kasih-Mu yang melimpah ditunjukkan kepada semua. Engkau mendengar panggilan setiap makhluk-Mu dan mengisi setiap mulut dengan kebaikan. Di surga engkau bertahta dalam cahaya. Alam terpendang di bawahmu. Bumi, utara dan laut di hadapan pandanganmu. Dan kegelapan neraka yang dalam terbuka. Hikmat dan kuasa dan kasih adalah milikmu. Kami tersunggur di hadapan wajahmu. Mengakui sifat-sifat ilahimu. Dan menyambut Tuhan yang berdaulat atas semua. Engkau Tuhan yang berdaulat. Biarlah semua mengakui yang bergerak di bumi, atau utara atau langit, hormati kuasamu. Berkati kebaikanmu. Gemetarlah di hadapan matamu yang mendusuk. Semua kamu yang berhutang, kelahiran kepadanya. Dalam pujian setiap jam gudamu, Yahweh memerintah bergembira, hai bumi, dan bersolatlah. Hai bintang-bintang fajar dengan sukacita. Anak kasih kekal papamu. Ambillah bagimu kuasamu yang berkasih. Biarlah semua anak bumi membuktikan beras kasihanmu. Biarlah semua menyembur kasih karuniamu yang berdarah. Pamerkan kemenangan kasihmu. Dalam setiap hari memerintahkan engkau sendiri. Sampai semua musuhmu mengakui kekuasaanmu dan kemuliaanmu, mengakhiri apa yang dimulai kasih karunia. Roh kasih karunia dan kesehatan dan kuasa, sumber terang dan kasih di bawah. Curahkanlah pengaruh penyembahanmu. Biarlah mengalir ke seluruh bangsa. Biarlah hati kami dan kasih yang sempurna dalam diri kami genapi kaya iman. Sehingga bala tentera surga pun tidak akan bergerak. Lebih cepat daripada kami di bumi untuk melakukan kehendak-Mu. Bapa adalah milikmu setiap hari untuk memenuhi kebutuhan anak-anak-Mu dengan persediaan baru. Engkau mengenakan pakaian pada bunga panggung di padang dan mendengar tangisan anak-anak burung gagak. Kepadamu kami melemparkan kekuatan kami. Kami hidup melalui Engkau.
yang mengetahui setiap kebutuhan kami. Oh, berilah kami makan dengan kasih karunia-Mu. Dan berilah jiwa kami hari ini roti yang hidup. Anak domba Allah yang kekal, tidak bercerai, disembelih sebelum dunia dijadikan. Percikanlah kami sebelum dengan darah-Mu, oh bersihkanlah dan jagalah kami selalu bersih. Kepada setiap jiwa segala puji pagi. Gelakkan beras kasihan kami. Dan semua umat manusia dengan ini dapat melihat Allah di dalam kami. Kerana ada Allah adalah kasih, pemberi dan Tuhan kehidupan yang kuasa. Dan pemeliharaan untuk semua adalah gratis. Kepadamu dalam jam percubaan yang sengit. Dari dosa dan serta biarlah kami lari. Milikmu Tuhan kami dan milik kami Engkau. Dalam diri kami tunjukkan semua kebaikan-Mu. Pembaharu, pembeluas dan penuhi hati. Kami dengan damai dan sukacita dan sugar dan Allah. Berkat dan hormat, pujian dan kasih. Tiga yang setara kekal bersama. Di bumi di bawah, di sogar di atas. Oleh semua kaya-Mu, dibarik kepadamu Maha Kudus. Milikmu kerajaan itu. Kuasa yang maha kuasa adalah milikmu. Dan ketika alam ciptaan mati, kemuliaanmu yang tidak benar berhenti bersinar. Semoga Tuhan memberkati semua yang mendengar dan berkhotbah. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, Tuhan adalah baik dan berkuasa. Kami berdoa supaya kami sentiasa berdoa kepada Tuhan dan menjalin hubungan yang rapat dan penuh dengan kasih. Bersedia untuk mendengar dan bertaubat. Bersedia untuk memuji dan syukur. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan sekolahkah dan kita